wan dia phansi arlengalam men polote itum peace ke wan dia phansi APHLC to meeting dolo seta aphrang pen la Karbi Anglong Autonomous Council la pen Assam government DC sia convene pot Assam government punang kok la Assam government tum peace committee meeting dulu amal so meeting long pini pen napara ke sedam chewang nang ni pu la pen economic blockade si resolution and wrong peace committee ke abinong son resolution ke guide en kertang lagi peace committee si ke try ke un eder lo itu aku try to sinang po bang si punangi ang nona bang asap munit tum da jasemet karbi to mang kroy kre ye la aja kado ve kalide headman tuman ke namane rong asar tuman ye pulo cumang dala pen karbi tum ta peace ke dovek ni kang samwan vek ni seta la peace ke wanji kamatha tum arong asar tum phanta hedi penang ana munit tum dopu alama sapta kroy kri rong asar tum alam la rong asar tum man sika control tu yiti ti tang ipu karbia rong asar tum mata nang than la salam amen ne pudam de det pon lo tel tum han chok theng barata v2 det ta thek an ke alam mangala pulo itum APHLC ke nitum ke inglong so an ke chelang pet nai pulok sini tu nge kabor I upe de election dhai un elo sikidul ta pedun elo autonomous state ta hangun I la pulote tribal tu man je bhong thurong lote henomene tribal tung bong ka hinu ta duvek po thek lor lo lage da la tum phan nep non ante paper nep ni de khasi dum da paper nep ni de la si khasi dum man ne li pulo nang tum na che nep non nang tum dorbars nong do nang tum judge court ta do nang tum council a court ta do hadak chi bisar tha nang tum karbi atum mangela council a court ta ve thang da ve ilitum mange six schedule ta implement pe me immediate policy tum bange FIR ke pipen dak judicial court along ka submit hello ke claim nangi copy por la claim ke je lalo ni pu bange la pen hala aphu chor a bange la nelik dak tok te sita nili ke tok pen akaprekta cuma dom mana pitulo la ke criminal case chethana leng sita la ke withdraw ni lage FIR ke withdraw ni kusi nili pu lage alang le to man cuma dom man pu dak la aphu si ke theng ke chor akapol la te criminal case lage with APHLC tum ke chethan leng sita peace effort abang ni tu ke claim bom jilang seta nono make peace lo chedam je wang non po bang ni litum pu un eder lo athe ma la tum ki pu ala tum inura munit nang chetoi dun atumi la pa avoid of pikaning je jong si APHLC tum peace one dette la pen ka si chok ka ye theng je pi thi do pok te APHLC tum peace polling center a committee pen cheng lok CC committee la pa central committee atum anta responsible nangi la to man attack po munit tu kusi po responsible chot kali attack po kusi po apu ya nili to man mane nang chok dang thengi wan tv yong si peace one det peace one det ra la che chok che theng do kok te ba ba ni la ke BJP munit BJP munit karbiang lo so jiri gendeng malong so nang litum thek long ni aphoto hadak dole